Batuk darah pada orang dewasa bisa jadi diakibatkan rokok. Batuk bisa menjadi tanda atau gejala suatu penyakit. Ketika imunitas tubuh sedang menurun, virus dan bakteri mudah menginfeksi. Atau bisa juga karena kamu melakukan kebiasaan yang tidak baik, seperti misalnya merokok. Kamu perlu berhati-hati karena ternyata kebiasaan merokok bisa menjadi penyebab kamu terindikasi batuk berdarah. Umumnya darah yang keluar saat kamu batuk disertai dengan dahak atau lendir. Pada usia muda, batuk berdarah mungkin tak menjadi gejala penyakit serius dan bisa segera mendapatkan penanganan. Pada usia muda, batuk berdarah mungkin tak menjadi gejala penyakit serius dan bisa segera mendapatkan penanganan. Namun bagi para lansia yang memiliki kebiasaan merokok, batuk ini perlu diwaspadai. Pasalnya ada banyak sekali racun yang terkandung dalam sebatang rokok. Nikotin misalnya merupakan senyawa jenis alkaloid yang memiliki efek kecanduan yang lebih besar dibandingkan dengan morfin. Ada pula bahan kimia dengan kandungan karsinogenik yang memicu terjadinya kanker paru. Terdapat juga karbon monoksida, asetaldehida, oksida nitrat, hidrogen cyanida, dan masih banyak lagi. Jangan sepelekan batuk berdarah, terlebih bagi para perokok, karena banyak penyakit serius yang mengintai dengan gejala batuk ini. Pencegahan terbaik adalah berhenti merokok, mengubah pola hidup, dan membiasakan gaya hidup sehat. Jangan lupa juga untuk memenuhi asupan nutrisi, asupan cairan, dan rutin berolahraga untuk mengurangi dampaknya. Jika kamu membutuhkan informasi tambahan seputar batuk berdarah atau ingin menanyakan gejala-gejala penyakit tertentu, kamu bisa konsultasikan saja langsung ke kami. CV Denatur Indonesia melayani keluhan seperti batuk berdarah dengan cara herbal sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor 0813 2662 7499.